Shalom, mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang, i ja pe kam ringan, selamat hari Minggu lebe kataken kami man banta kerina. Aku Pertua Analgin Ginting, ateku nehken piga-piga catatan tambahan i bas PJJ-ta i bas minggu enda, 29 Maret seh 4 April. Ja bahanna ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6, janah temana, "Rehlah desken batu si nggeluh." Iogeken kami man banta, bagenda nina kata pustaka. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Jadi senina ras turang, adi sinen bimbingen, maka enda situhuna menyambut sidang sinodeta si bas jadwal semula, ibahan i bas tanggal 13 April seh 18 April kari, tapi erkiteken i bas paksa si gundari sangana kita social distancing kerinana, e maka moderamenta pe enggo erbahan sada keputusan si cepat si mejile, maka sidang sinodeta enda diundur ke bulan Juni 2020. Mari sitotoken kerina, gelah lanai kari lit alang abatna i bas sidang sinodeta si reh enda. Senina ras turang, arah nas pengogenta ndai, idah kami lit piga-piga fakta ia si perlu siangkat i bas nas enda, gelah jenari kari banci sidarami kai arti ras maknana, bage pe pengkenaina ku kita kerinana. Si pertama lebe idah kami faktana, Rasul Petrus menekankan sebuah analogi tentang Tuhan Yesus sebagai batu si nggeluh. Iberena penekanen bahwa batu si nggeluh e la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata kal ia. Enda fakta si pertama. Si peduaken, Rasul Petrus mendorong kerina anggota perpulungen menjadi batu si nggeluh ka, janah nggit ipake lako majekken rumah pertoton kesah. Batu-batu e sangat diperluken guna mendirikan bangunen. Rumah pertoton kesah labo bangunen fisik, tapi kalak si erdahin sebagai imam guna mpersembahken persembahen man Dibata, persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelangken Yesus Kristus. Enda fakta si peduaken, janah fakta si peteluken, senina ras turang, itekanken Petrus maka istilah batu si nggeluh e enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia, janah nina Dibata, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion. Ise si tek man bana, la ndigan pe ia kecewa." Enda telu faktana si jadi perukurenta lebih lanjut. E maka, i bas perukuren kami, senina ras turang, lit ia piga-piga si banci sijadiken jadi makna i bas bahanta enda nari. Pertama lebe, analogi Yesus Kristus sebagai batu si nggeluh situhuna menekankan bahwa Tuhan Yesus adalah Sang Pembangun. Sebab batu selalu dipakai untuk membangun atau bahan bangunan. Batu palas, bahasa Karona, atau batu penjuru adalah batu yang menjadi dasar, yang menjadi fondasi dari sebuah bangunan. Maka Yesus Kristus dengan demikian adalah fondasi dari semua yang ada di muka bumi ini. Tuhan Yesus adalah Allah yang difirmankan untuk membangun segala sesuatu, termasuk tentu saja gereja-Nya atau seluruh persekutuan umat-Nya. Ia si pertama. Si peduaken maknana emkap, Manusia sebagai batu si nggeluh enda harus ihargai. Sebab kai? Sebab kegeluhen manusia sebagai nggeluh, sebagai batu si nggeluh, enda erkiteken Tuhan Yesus si mberesa kegeluhenta e. Tapi analogi manusia, kam ras aku sebagai batu si nggeluh, i bas konteks kinirsadan ras Tuhan Yesus, lako majekken gerejana i bas kegeluhen enda. Manusia si enggo nandai Yesus Kristus ras ngelakoken, ngaloken Ia sebagai Juru Selamat, e me jadi imam si mbabai ntah pe mpersembahken pertendin man Tuhan Dibata. Adi la kin enda idalankenna, maka situhuna labo igejapna ia selaku batu si nggeluh. E maka adi la kita merasa bahwa kita pe ikut membangun gereja e, e labo kita batu si nggeluh. Tapi adi kita pe ikut, kai pe perananta sebagai jemaat, sebagai pengurus kategorial, sebagai guru KKR, sebagai pertua, sebagai diaken, sebagai organis, sebagai guru koras, si debanna kai pe, adi sigejapken kita batu si nggeluh, e maka kita harus ikut ras persekutuan untuk membangun gereja, ntah pe membangun rumah pertoton Kesah. Jadi, i jenda idah ipake batu untuk menganalogikan bahan bangunan untuk membangun, tapi situhuna kal, ndai enggo itekanken Rasul Petrus, maka nina, kita enda ikut i bas bangun rumah pertoton Kesah. La hanya rumah pertoton secara fisik, tapi rumah pertoton secara kesah, e me persekutuanta, e me perpulungenta, e me gerejanta, e me GBKP-nta, e me gereja Indonesia enda, e me gereja i belang-belang doni enda. Jadi, kerina manusia si enggo jadi batu si nggeluh e, si nandai ras tek ku Tuhan Yesus, sangap kal ia i bas geluhna. La ia kecewa, tetap ikawali Tuhan ras ipasu-pasu Tuhan ia ras kerina keluargana pe. I bas suasana ancaman COVID-19 enda pe, adi tetap kita erpengendes ku Tuhan, tetap kita ikawalina. Bagi ningku i bas waktu-waktu sebelumna, malaikat-malaikat Tuhan e enggo isuruhna lako njagai, ngkelilingi rumah-rumahta kerina, ngkelilingi gerejanta, ngkelilingi ingan-ingan persekutuanta. E maka lebih lanjut ia, lebih konkret ia sebagai pengkenaina man banta kerina i bas konteks persidangen ndai, bagenda sidah kami. Pertama lebe, manusia selaku batu si nggeluh ndatken sada tanggung jawab si sangat mulia i bas membangun rumah pertoton Kesah guna kemulian Dibata. Sipeduaken, i bas konteks GBKP, khususna i bas sidang sinode, e maka kerina presbiter si jadi utusen masing-masing runggun, klasis, ras moderamen, e maka batu si nggeluh, si ndatken kegeluhen i bas Tuhan Yesus nari. Jadilah kerina utusen ras panitia jadi batu si nggeluh lako mpesikap rumah pertoton Kesah, e me GBKP-nta si malem enda. Ingetlah bahwa adi la ban Tuhan Yesus, labo kita sada pe jadi batu si nggeluh, tapi jadi batu saja nge. Adi batu la nggeluh, la erkesah, la lit kai pe, ia hanya dipakai. Tapi sebagai batu si nggeluh, ibereken Tuhan kebijaksanaan, ibereken Tuhan perukuren, ibereken Tuhan pemikiran-pemikiran man banta, kemampuan untuk menyerap informasi, mengolah informasi, gelah alu bage lahir ide-ide kreatif, inovatif, ide-ide si banci sipakai untuk membangun gerejanta. Bagaimana gereja GBKP 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan, 30 tahun ke depan? Enda sangat penting kal kari man kam kerina utusen-utusen ku sidang sinode, ipikirkenndu, janah enda tentu saja kari si inget bahwa e me kari si mbabai gerejanta ku depan. Lit pemikiren gelah ibangun min roadmap GBKP minimal 25 tahun ke depan, enda. Enda pe kari tolong ipikirken kerinana. Si peteluken ras terakhir, ingetlah, i bas mbangun rumah pertoton Kesah e, si jadi palas tah pe pondasina, e me Tuhanta Yesus Kristus. E maka i bas ngikuti sidang sinode e, haruslah kam kerina fokus terhadap pembangunan GBKP, gelah GBKP banci erulina sebagai gereja, sebagai lembaga moral ras iman, si tuhu-tuhu banci babai kerina jemaatna, tah pe kerina manusia selaku persembahen pertendin man Tuhan Dibata. Janah man kerina jemaat pe tetap i bas masa-masa persidangen e, i ja pe kita i rumah kita masing-masing. Mari tetap sitotoken, sitotoken kerina peserta sidang sinode e pagi, gelah kerina banci erdalan alu. Ermulialah Tuhan. Arah GBKP, arah sidang sinode, si bakal sidalanken i bas bulan Juni 2020 enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, sekali nari kataken bujur, salam ras mejuah-juah kita.